Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Usakhuluma yini? Usakhuluma yini? Usakhuluma yini? Ngiyatolisa. Khuluma. Khuluma. Udele ngathi. Ngiphi? Cha ngithi. Khuluma. Angithi. Udele ngathi. Protect. Sosigeleni. Alona solution. Nesiqhubeka ngale ngqondo yakhe asambe sofuna umuntu omdala. Yebo, but siyakhamba inhlonipho embili mina ngithi hayi lenzo lenza. Wena sowangena ivolo ingqondo lasemadolobheni. Kuphi ngicela uphuthume ngongilanda mphathi wami ngiyacela Nkosi yami isibalo wami. Ngamane ngikwendele konke lo msebenzi lokuthuma wona. Ngiyawenda njengobuva nje. Nalomphethe sokubambise kuphi ngiyacela Nkosi yami isibalo wami ngiyacela sibalo. Kwaphela naloko kushaya. Mani, kakakala. Hey, asingasho ukuthatha lapha. Thatha lapho usho khona la. Thatha. Ya, what that thing? You've got all the water. Good one. Go. Sibali, osengiyafa sibali. Awubuka sibali njalo ngiyangithanza nje namhlanje. Ngiyangithanza nesibali nje ngivule kanje. Khali imiphinge amaphike amafosholo yonke leni. Ongiphelela la kini. Angani nalo singonene. But neliqiniso lengakutshelayo. Angani nalo solvenga bani. Nyalo ngibuya ngibuka ngani. Usiphilo kwende kanje nguye wonke. Ngitwase ngafa. Dai. uthi ngitshela ukuthi mina ngikhuluma nawe. Ufuna iqiniso, uthi angitshela iqiniso wena ngayikhasimama mina. Uthi ngibani wadubula emshadweni wakhe. Manje bengeke ngize ngikhulume iqiniso leli. Angithi le nto lesa ikhuluma somthu ngeke bese ngihamba ngitshela abafana. Bengingamane ngife. Mina ngifuna ukwendela phasi. Nesifuba ngikhahlelwa ngayibongo lesifubeni. Buka sesengisikhipha. Mawashambo. Buka yinje le nto. Buka tingaki buka la phasi. Man. Nyano, obisocula. Usenayo le number yalo lokhuza. Bathi basawuhlangana yini khona le usawuhlangana le ntombi yakhe la kasho khona. Konke kulapho konke kuphelele la. Mina ngikhuluma ukukhuluma wona. Lo start sota after. Nyano ufuna sithole labantu lekhuluma ngabo. Ufuna sibathole ukuthi bakuphi. Niki number yakhe. Number yakhe. Uthi ngibani Pax. Noma ngiseta ukukhuluma Madonna ngendlela lengiyibona Ehlisa umoya bro. Umoya fast. Lo muntu angahlapha izakhamuzi nyalo. Ngeke ngithola sekumase. Ngifosema. Balela la. Ngiyole. Yasha. Nyalo ukhuluma wewe. Into leyikhulumako uyakutshela ukuthi ufuna
kuyomvikela awubethembi labantu lentombi yakhe lethi bamushiye ibhoda ngento yokuthi bafuna ukubulala yena ngoba labantu bayabulala uthi ufuna kuba khona umlandzelelanga emuva ufuna kumvikela awuteki inzabe ukuthi udanathi good sifuna ukuvikela yena ngitshele ukuthi sidawude ukuthi umbute la ukuthi bakuphi but ungambuti kakhulu asasolo bese ngikhuluma naye yari hlisa umoya khulume kahle. Hello. Yeah, Mr. Parks. Yeah, I'm for it. Yeah, doing that right. Yeah, kune protection ngifuna ukukuniketa yona. Yona phela ngifuna ukukuvikela. Angathi lokho ukuthi kusengenteka noma yini but mina ngawenda sure ukuthi wena safe. Yeah. Inenthunthi ngofana nje ngilamva kwakho kahle ngiyasonzela. Gospel nasibangani fanele vele sibambisane mina nawe ubuke kuphepha kwami nami ngibuke kuphepha kwakho. Uyayibona lento le. Asisathembi lutho livese ladunga la kadzeni. So uyayibona lento le fanele vele sibambisane. Yeah. Tawuchubeka kuthinzana mfowethu. Yeah. Sibani. Sambe. Sambe. Very tough. Don't start starting flat. Very tough. Uphilile mina nje ukukhaza nje ibhizi nomsebenzi wengonyana. Mabeka nisitanga khona nje. Kwakuqala nje into kakhulu nje kakhulu. Umfana uthatha uyihlonipho nje kude lawo. Ngani mphathi. Lokho nje kagqoka nomthethweni. Simphathi. La bala khona khombisa ukuthi hayi uhlonipho. Ayidishiyele mphathi, ayidishiyele. La nje ngishaya isikhathi abathi nje umsebenzi ibhizi nje ngiyibona nje sitanga. Lana bese ngikutopota iqala mphathi baba. Yeah. Bota bawethu so kade sangcina sola simbone ekhaya. Ngibani babuye? Bafowethu bathi bamatilani zabe ngakhambo. Solo washiya ekhaya. Wanyamala nje sinanothi. Ucharity. So bathi siyamfuna nathi sibuta abantu la ndleleni ukuthi kudeni nabambone khona bathi cha. Ngabone imanga kude ngisho nakancane ababone khona ngakuthiwa ngikhambo. Abanye bathi bamgcina ngade kuphi labanye babala itori tabo manje asabe isimo esibe sasambe lonke thina levisoro sishala tihloko nebangani kude Ucharity. Nyaka Ucharity bathi uhlala ngabo thina le kufa kwenu. Ngambuleke thina besihlala le Tulu kahlathi wasuka walahleka nje lapho thina sidibele esikolweni kanza ukuthi babepha kusiqansi ngethina uye kule tivo tabo lethu letiya because umcoach wale khona le coach ebholeni so wanyamalela khona lapho baba sibokuthi kwasama kusasa solo kude baba so bathi thini sagcina ukuthi mina hayi emnakethu angisuke ngihambe ngiyele laba because ngabutala baye bathi wahamba vele wahambisisa kodwa Ngoba ngisalibombo la. Okay. Manje awutshela kubekele njani ukuthi utajele lingaveli ngikhombise ukuthi cha. Sina nombabe na lokho aba nje sithombe nje. Ngoba naphela kuze sawukhona ukusebenzisana sinapho lesithombisa. Isithombe sishiyile ekhaya manje ngibile ngisuka khona. Lona ke ubuya khona ekhaya mina ngihamba kucala ngatonifuna manje nami sengihlulekile. Lona ke sotongisita ukuthi imali sithole umsuthu. Ngoba ukuthi amajalo sekutaba melule umsebenzi hambe kahle ngoba kukhule ukufuna umsebenzi sitawufuna sitale ngakubo. Ngoba lokho ukuthi ke mhlawumbe ningaphinze nithole ithuba futhi nibuye la mfana mjahamba ekhaya ufuna isithuba. Ngoba sisebenza ngalo nyalo jeka ngathi ngiyaqala kuphi phekephi jikela ukuthi ngisite nje ngithole babuye. Sabathi nje bafana bamthi nani ngenta njalo. Nyalo nje ngibona nje busy nje kushana lesikhathi sesana. Ngoba uthi bafana bami nje wangitshela. Fethu abalula kodwa umsebenzi. Cha sitona njalo sitawubuya thina baba sithe sitokhombisa lesithombe sakhe khona nawo lawo Qala kakhulu. Uthumela abantu bakho losebenza nabo ukuthi cha bamfuna
Ya, ngoba kunemida nje abafana abantu abalula ngoba abantu abesikhombisa kwapha sisifika khona namapolini sebapolini labantu usifunise. Siyabona khona ba. Sport. Jala kithi hlonipho babe ibe khona. Sengifundile. Siyabona. Nganabe kahle abafana ba. Belelanga lelihle ngomthetho. Siyabona. Ish. Ish usebenza kakhulu. Lesikhathi siyangishaya. Ish. Awuthi ubheka ukubona ukuthi ukhulena. Bosengingcono nje ngabhandishi sekude sikhiphe. Bengcono ukuthi bende tonke nje letinto leti. Sisevala valile ngale ukuthi khona. Ya? Okay, ngabe ngishaya. Espero khamba njani? Uyangiphelile yini? Angibuda Understand nansi ngumbuta ukuthi usho ukuthini. Understand. Silangiphengule mina ukuthi ukhuluma ngani. Khamba njani? Kumile nje ngoba ngimile ngibona. Silangiphengule ukuthi khamba njani. Yini ehamba njani yani? Ngona nje conze ndzabeni. Nosibali Sibalwana. yamandla. Unani mandla? Sakidnapper wena without ngikungitshela. Hey. Nangayekela tonke tinto kuwe. Ngakwethemba kakhulu. Uyangibona la? Nesibadi sakho. Ngothi ngithemba wena ukuthi tonke tinto kuyakuhlula. Ngabe ngitena sibadi nasesamkhonweni yakho. Ngelanga lami lemshado. Not even ihoneymoon yami beyisesibhedlela. Ufake ama mask. Ngene ma corona. Manje wayini ngingakangitshela ukuthi ngikutshele kuthini? Kuyakuhlula mos. Kuyakuhlula mos. This thing is under my control. Which control? Because when I kukhulile. Which control you are talking about efana because when emshadweni kube bonke izinto bet under control. Ngaw watatu wena ukuthi kube nema security and stuff la. Wathi bonke ngibeke ku. If something can happen on you. Okay, ngiyakuthanza mina lokula mkhoneni wami. No, you are not. Indlela yokuthi sorry kuloko. God. Ngoba kafanele wente njena. Efanele ngenta njani? You were supposed to tell me what you are planning this and utobe sebenza njani? Spiwe, you utobe are sungilandzela abantu. It's not something kufanele ukuthi ngabe wena wenda. Kade ngayicala lempilo ngayifundiswa mina. Kade waqala ini? Lempilo longiphikisa yona. Ngaba nje nami nekube tonke izinto ngiyatendela. Wangikhanza ngetiba 30 bham mina na ngicala kungathi. Wangikhanza ngetiba 30 bham. Right. Ngiyaphelelwa ukuthi ngithini? Angathi. Ngikutshela ukuthi I hope nje solule lo manje. La ngishiye khona. Mina ngimsothile out naye and ngishiya tonke izinto kimi. Ngishiye ku Musibani lo ya. Ngishiye ku Musibani. Ngishiye ku Musibani ini. Musibani soon you will know ukuthi why ngithi Musibani. Musibani futhi lophila. Musibani really Sibani. In no time you shall know that this person is saving your life. Saving my life. This is saving my life. Okay, you know. I won't understand any of them. I did not try to blood it. Namhlasange ngale. Sengisho ngombe bayathi zasheshe futhi sibonakala. Ungakhona ukuthula bhalo. No, ngiserious nale ukutshela bona sibani. Manje labo sola bafika. Upha. Wo, ngavele bathelekile. Papa. Amanje ngishukuru. Nawo losikhahlelele khona manje ukuthi mina institutional. Mfana lo. Konke ngidinga ukufana lo. Hayi, ngithathe ipase njenge ngisho bemaqanza. Kona la ngokwentela bona. Mfana phayizwa la ne. Uthini na ukuvalele yakho lo show. Ngithi mina namhlanje singahambi ngale moto yakho. Umbe bantsibaya. Isala kucingo lwakho, usathini. Ushaya umfundisi.
Dohamba ngale ya lokubhanta. Wathela nalokubhanta. Badana ngavele nje ukujabe one time. Shayela lo parks wakho phela ngawufuna ukushayela lo parks mase ngithole ukuthi ngiyithole ubhanta. Funa nje imoto letawo Ataba pass ngale. Walo umfana uthi lo kwaphasi ubani? Parks. Ngikho kuyangadi lo. Yeah. So nasiyaphila la nhlobo. Asicanga bathe sibona setela. Yebo. Mfundisi, ngiyeta lapho ufuna ungiboleka iveni, khona into ngifuna ukuthwala. So. Sezwakala njalo futhi. Cha. Okay. So shayela phasi. Yeah. Imoto uthi sosukile yini? Kani. Sponsor. Si. Pass and pass. Boy. Sekuhamba njani sosubile. Okay, I know. Khuleka mfowethu. Ngisemva kwakho nje masinyane. Okay, shut up. Ukusebe subile. Something. So, umuntu obhayiza wasikhipha imphefumulo lapho. Yep. Okay. babuke wena ushaya icingo. Ingoma yami yokuthi ngiyongela batalba Magela slow nawe ba ngiyabonga batalba kumisa elithando nangelivangeli ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi ngihlabelele ingoma yokuthi ngiyongela uNkulunkulu asengidile nendlebe sesisukele ukuthi bonge lapha ngalo muntu uyabonga Dali bami make wami babe wami ngiyabonga
Bem,